Pujo, pujo. Dang hoi do ikle. Dak le. Dak ini lo ne. Picho lo ne, te chiru re. Hai rama, hapa chiru bom ma, hapa chingvai bom ma. Nang pine pina pu ma pi lo ne. Thangta pupelo, arnisi phone chingki dam alam charju chek chek, chupu chek chek apotlo. Thangta avelo, kachiru isi kachiru lo. Ai te ta le ne. Na phone chingki dam are re le. Ahok pen la nangchethan the le titi mati, lamsam pen la arju ta nangchethan the. Anke ingchek che pu ta un-e, ningje je pu ta un-e, ningje nangkok titi lo ne ta. Natum, pito chingki un-e. Ahok lo neng nang nai than na pare ta, kehingno kali lo ke misi nai than lo. Lasi netum ta un-an pen ke nangcherap dunpo lapen te anta un-an pen ke than ponpo. Ba, dak lom net ta ave ho. Ha thengpi arong lo an chingki dam la. Namo. Thit ko. Neleng pimar le nangkelang si le dak le kedodun ta. Nasi ne dodun lang ma. Nening oi ong ne ke pirthe do ta le avelo. Ya, bang. Pili lo oi nang ke. Thang pota di. Nang than tha o. Pu nang than anoi de. To, ye lo. Risomar la chingkiji, aja la chingki sitame nephan chethan nai mati. Ako ne kar nang arju sita nangtum nangchethan dak dak nai mati. Nang nangchethan the arjupo chingki ke pupo. Nang lason pute pu arjudun longdet alam le arju sita. Kon le kachingki dam kali neng, ne-ik tha, ne jer thalak pun. Bana. Ba nangli ta tong-ikpik he ho. Oh, puna. O nangli ta tong-ik re ma neli ta neli kam do-ik o le ho. Ho. Do-ik det no. Nangli pu kan jene ning ke. Chedung o. Chedung o. Thanu mati. O, pisi pasi mutu di nang ke. Arnisi pen. Nephan nangpachobe alam si ne nangkangche. Kipu. Risomar chingki dam poisa la an an pitha pu ne arjudun longlo ta nephan nangpachobe ne chingki amde pu the mati. O, khasinan la konana si kachingki dam ma, konana si khun akhuri ma. Nephan nangthan le. Kechok kechok chedetlo ik ne, chingki ke chingki detlo.